Nyob zoo sawv daws, txij los mus kuv yuav coj nej mus sib tham nrog tus kab mob corona na. Nyob zoo corona, ua ntej no kuv xav noog hais tias koj yog leej twg thiab koj los qhov twg los? Nyob zoo, kuv tsev neeg lawv muab hu ua tias virus peb keeb kwm tshwm sim nyob rau ntim teb chaws Suav thiab nyob rau teb chaws Saudi Arabia. Lub sij hawm koj tawg mus ua cov kab mob me me coob coob koj siv sij hawm ntev npaum cas? Kuv muaj peev xwm nkag mus rau hauv tib neeg lub cev ceev heev li, tom qab 24 xuab moos ces kuv cov kab mob yeej tshwm sim thoob plaws lawm. Yog vim li cas lawv thiaj li muab koj hu ua Covid 19 no? Nws yog tus nyob los ntawm coronavirus disease 2019. Ok, yog li ntawd koj tus kab mob no pib tshwm sim nyob rau thaum twg thiab nyob qhov twg? Kuv pib tshwm sim nyob rau lub 12 hlis xyoo 2019 dhau los no nyob rau lub nroog Wuhan nyob pem teb chaws Suav. Los yog li koj cov kab mob ho sib kis zoo li cas? Yooj yim xwb os, yog hais tias hnoos thiab txham xwb ces cua tshuab mus ces yeej sib kis coob heev lawm. Yog li ntawd thaum koj nkag mus rau hauv tib neeg lub cev ne koj ho nkag li cas corona? Nkag tau ntau txoj hau kev, tsis hais qhov ncauj qhov ntswg los yog ob lub qhov muag tib si. Yog li tsawg hnub thiaj paub tias koj nyob rau hauv neeg lub cev? Thaj tsam 2 mus rau 14 hnub, tab sis nyob rau nrab coob yog 5 mus rau 6 hnub xwb. Yog li ntawd kuv xav nug koj hais tias yog vim li cas koj thiaj li xav nkag mus rau hauv neeg lub cev txhawm rau dab tsi? Nkag mus tua qhov chaw ua pa thiab kom neeg ua pa nyuaj. Koj nyiam nyob rau cov huab cua zoo li cas corona? Kuv nyiam nyob rau thaj chaw ntxooj ntxooj noog noog thiab txias txias. Thaum tus neeg twg tau koj tus mob lawm nws yuav zoo li cas? Ua rau ib ce kub hnoos hnoos sab thiab qaug zog. Yog li yuav ua li cas thiaj li paub tseeb meej hais tias tus neeg ntawd tab tom kis koj tus kab mob no? Daws koj cov quav ntswg thiab koj cov qaub ncaug nplaum nplaum tom qab coj mus kuaj xwb ces yeej paub lawm hais tias yog kuv los tsis yog. Yog li koj nyiam dab tsi? Kuv nyiam qhov chaw neeg nyob coob coob thiab cov neeg tsis nyiam ua kev nyiam huv. Kuv nyiam nyob tej qhov chaw ntxooj ntxooj thiab txias txias. Dab tsi thiaj li yuav cheem tau koj? Nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev thiab tu vaj tu tsev kom qhov txhia chaw qhuav qhawv, tseem ceeb tshaj plaws ces nquag nquag npuav kua ntsev yaug ncauj tas li na. Koj yeej yuav tua txhua leej puas yog thaum koj nkag mus rau hauv lawv lub cev lawm? Tsis yog, kuj tsis npaum ntawd, tab sis xyov ua cas neeg ntshai kuv ua luaj li. Qhov tseeb tiag, 80 feem pua ntawm cov neeg mob tsis tas mus kho los yeej zoo, ho 17 feem pua ntawm cov mob mus kho lawm ces yeej yuav zoo, ho cov uas kuv tua tuag ntawd nws tsuas muaj li ob peb feem pua xwb. Yog li koj nyiam tua hom neeg twg tshaj? Kuv tsuas yog ua rau cov neeg laus thiab muaj mob tuag xwb, xws li cov neeg muaj ntshav qab zib, muaj ntshav siab. Yog li cov me nyuam yaus ne? Kuv yeej tsis xav ua li cas rau me nyuam yaus li vim kuv hlub lawv heev. Yog li thov koj pab qhia txoj hau kev tiv thaiv koj tus kab mob. Tau kawg, qhov ib yuav tsum nyob twj ywm hauv nyias vaj nyias tsev, tsis txhob mus ntsib neeg coob coob. Ob tuaj yuav tsum nquag ntxuav tes kom huv si thiab ntxuav tas li. Qhov peb yuav tsum npog ntaub npog qhov ncauj txhua lub sij hawm yuav tawm mus qhov twg. Yog hais tias muaj hauj lwm yuav mus ntsib lwm tus los yog lwm tus muaj hauj lwm yuav ntsib yus, yuav tsum nyob sib nrug deb thaj tsam li ib yag npab los yog 1 mev na. Kev ua noj ua haus los yuav ua kom huv huv, ua kom siav siav, noj kub lug sov so, nej thiaj li tsis kis tau tus kab mob no. Ua tsaug ntau corona, peb lub sij hawm tau tas lawm, yog li ntawd peb los sib ntsib li no xwb nawb, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Thaum kawg no ua tsaug ntau rau sawv daws pab saib, thov nej pab share pab xa mus rau txhia txhia leej txhia tus kom lawv paub txog txoj kev yuav los tiv thaiv tus kab mob no, vim kuv twb tau tshaj tawm rau hauv no tas lawm na. Yog hais tias nej tsis ua raws li kuv hais, nej tau tus kab mob no nej txhob tu siab rau kuv mog.